Fi di Dr Owen Roberts, dwi'n un o'r darlithwyr yn yr adran Hanes Cymru, ac ar y funud fi di'r cydlynydd o'r cynllun meistr yn Hanes Cymru. Fi hefyd ydy'r tiwtor derbyn, felly ata i fyddech chi'n dod efo unrhyw gwestiynau ynglyn â cael mynediad i'r cynllun gradd yma yn Hanes Cymru. Mae'r cynllun yma yn Hanes Cymru yn galluogi chi i ddyfnhau eich gwybodaeth o Gymru, a'i wleidyddiaeth, a'i gymdeithas, a pob agwedd o Hanes Cymru. Dyn ni'n cychwyn yn y semestr cyntaf gyda modiwl sy'n cyflwyno chi i sut y mae haneswyr wedi archwilio pob math o'r newidiadau craidd yn Hanes Cymru. Pethau fel trefoli, crefydd, llythrennedd, rôl menwod mewn hanes, sut mae Hanes Cymru wedi cael ei sgwennu, a sut mae haneswyr wedi cyfrannu at y broses o ddiffinio Cymreicdod a beth yw Hanes Cymru. Yn yr ail semestr wedyn, mae gennych chi'r cyfle i fynd ar ôl rhai o'r pynciau sy'n ymddiddori chi fwyaf, unrhyw beth o tirfeddianedd, datganoli, cymdeithas, gwleidyddiaeth, iechyd. Felly mae gennym ni opsiynau i chi i astudio nifer o'r mathau yna o gyrsiau. Ond ogystal â hynny, dyn ni'n gallu cynnig hyfforddiant ymchwil a hyfforddiant sy'n galluogi chi i ddarllen dogfennau os mewn Lladin neu paleograffeg, os ydych chi'n ymddiddori yn y canol oesoedd, ac hefyd unrhyw beth o hanes llafar neu defnyddio papur newydd os ydych chi'n ymddiddori yn y cyfnod modern. Dyn ni hefyd yn cynnig ar y cyd gyda hynny y modiwl sy'n eich paratoi ar gyfer y treithawr hir. A dyna di ail ran y cwrs yma, sef ysgrifennu treithawr hir a'r bwnc o'ch dewis chi gyda gorychwiliaeth agos un o'r staff arbenigol. Wel, mae yna nifer o fyfyrwyr yn cael ei tynnu i wneud i meistr, i gradd meistr yn Aberystwyth yn hanes, dyn nhw'n ymddiddori yn Hanes Cymru. Mae'r ffordd yn ei ddysgu yn golygu bod ddim rhaid o reidrwydd i chi fod wedi astudio Hanes Cymru fel gradd gyda. Dych chi'n gallu dod yma efo diddordeb eang mewn hanes neu efo gradd mewn pwnc cyffelib. Dych chi hefyd yn cael y cyfle fan hyn i astudio mewn lle sydd wedi bod yn ganolbwynt ar gyfer astudio Hanes Cymru. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol ar stepen drws gyda'r holl ddogfennau a ffynonellau sydd angen ar gyfer astudio Hanes Cymru. Ac hefyd mae gennych chi yn yr adran hon nifer o arbenigwyr yn y maes. Mae gennych chi, mae'r cylchgronau sy'n cael eu cynhyrchu, a cylchgronau academaidd. Rhan fwyaf ohonyn nhw'n cael eu olygu o Aberystwyth gan bobl sy'n gweithio o fewn yr adran yma, gan arbenigwyr yn Hanes Cymru. Mae gennym ni bobl fan hyn sydd wedi cyhoeddi yn eang y maes Hanes Cymru. Fan hyn oedd John Davies wrth gwrs yn gweithio, awdur llyfr Hanes Cymru, ac hefyd wrth gwrs fan hyn ar y funud mae gennych chi'r athro Aled Jones, Dr Paul O'Leary, Dr Erin White, a nifer o arbenigwyr mewn gwahanol gyfnodau o Hanes Cymru. Be arall fydden atynnu myfyrwyr i wneud gradd meistr fan hyn yw'r ffordd dyn ni'n dysgu. Dych chi'n dysgu mewn grwpiau bach, dych chi'n cael lot o sylw, dych chi'n rhan o gymdeithas ymchwil y staff mwy neu lai. Dych chi'n cael lot o sylw mewn grwpiau bach, does yna ddim darlithoedd mawr. Mae'r dysgu gyd yn cael ei wneud mewn seminarau a tutorials, felly dych chi'n cael y profiad o ddysgu yn y ffordd yna sy'n bron yn unigryw. Nawr, wrth ddod i Aberystwyth, dych chi'n rhan o gymuned o olraddedigion. Mae gennych chi ofod swyddfa o fewn yr adran wedi rannu efo'r olraddedigion eraill. Mae gennych chi seminar ymchwil o olraddedigion. Mae gennych chi hefyd wrth gwrs y Llyfrgell Genedlaethol a'r holl weithgarwch ymchwil sydd ynglwm â hynny. Mae'r sefydliad Uwchhyfrydu a Cymreig a Cheltaidd yn Aberystwyth drws nesaf y Llyfrgell Genedlaethol. Felly mae yna wir gymuned eang o ymchwilwyr yn y maes hanes a chymdeithas a llenyddiaeth Cymru sydd wir yn rhoi awyrgylch unigryw i chi i astudio Hanes Cymru yn Aberystwyth.
Nawr i wneud gradd meistr mewn hanes Cymru, dyn ni fel arfer yn holi am radd 2-1. Ond mae yna hyblygrwydd. Mae yna hyblygrwydd os ydych chi'n fyfyriwr eiddfed, os oes gennych chi gefndir mewn pwnc heblaw am hanes, gallwn ni sicr drafod hynny, a dyn ni wedi cael pobl yn dod i wneud graddau sydd efo cefndir mewn pynciau gwahanol. A hefyd mae'n bosib gwneud y radd yn rhan amser. Os hoffech chi, mae'n bosib gwneud gradd meistr yn rhan amser dros 2 flynedd yn hytrach nag yn llawn amser dros flwyddyn. Nawr, wrth wneud gradd meistr, dyn ni'n rhoi 2 set o sgiliau. Dych chi'n cael sgiliau sy'n eich galluogi chi i fynd mlaen i'r gweithle, boed yn maes treftadaeth, maes gweinyddiad gyhoeddus, cyfryngau, pob math o gyrfaon felly, ac mae yna bobl sydd wedi gwneud meistr yn hanes Cymru yn gweithio yn eitha uchel yn y llywodraeth, o fewn sefydliadau sector gyhoeddus, o fewn y cyfryngau, o mewn byd busnes ag ati. Ond hefyd mae'r rhoi sgiliau chi fynd mlaen os hoffech chi i wneud doethuriaeth, i gyfeirio chi na tuag at gyrfa academaidd. Mae yna nifer o bobl sydd wedi gwneud gradd meistr mewn hanes Cymru yn Aberystwyth nawr yn darlithio mewn sefydliadau ar draws Cymru a thu hwnt, gan gynnwys yn America. Mae yna bobl wedi gwneud graddau hanes Cymru fan hyn sy'n nawr yn darlithwyr yn y maes. Gan gynnwys fi, mi nes i yn gradd meistr yn Aberystwyth ac oedd e'n baratoad gwych ar gyfer mynd mlaen i gyrfa o fewn prifysgolion a gyrfa ym myd ymchwil. Dyn ni wrthi yn datblygu ochr gref iawn o ran profiad gwaith i'n cyrsiau meistr yma yn Aberystwyth. Mae gennym ni gymaint o sefydliadau ar y stepen drws sydd yn fanteisiol iawn i ni yn Aberystwyth. Mae gennym ni Llyfrgell Genedlaethol, mae gennym ni cymal yr adran o fewn Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am archifdau ac amgueddfeydd. Mae gennym ni Comisiwn Brenhinol ar Henebion. Mae'r holl sefydliadau yna wedi ymgasglu yn Aberystwyth. A dyn ni wrthi ar hyn o bryd yn datblygu ac yn dyfnhau yn partneriaeth gyda'r sefydliadau hynny i gynnig profiad gwaith. Felly gallwch chi ddefnyddio cyfnod o 6 i 8 wythnos i gael profiad o fewn y sefydliadau yma i wneud gwaith ar brosiectau sydd gen nhw ar redeg ar hyn o bryd. A gallwch chi gael profiad, gallwch chi gael rhywbeth i roed ar eich CV yn amlwg, a mae hynny yn rhan anatod o'r cwrs. Wel, be mae myfyrwyr yn ffindio maen nhw'n cael allan o'r cwrs yma ydy'r dyfnder a'r arbenigedd o fedru astudio hanes Cymru yn ei gyd-destun ond fedru arbenigo mewn hanes Cymru. A hefyd maen nhw'n cael y profiad o astudio gyda'r arbenigwyr yn y maes. Lle mae yna bobl fan hyn sydd wedi ysgrifennu llyfrau ym maes hanes Cymru. Byddwch chi'n astudio gyda nhw, maen nhw'n gyfarwydd iawn efo'r ffynonellau craidd yn hanes Cymru. Gallwch chi astudio gyda nhw mewn grwpiau bach a un i un, gallwch chi wneud eich treithawd hir o dan oruchwyliaeth arbenigwyr gwirioneddol yn hanes Cymru. Dych chi hefyd yn rhan o gymuned ymchwil sydd yn unigryw yma yn Aberystwyth gyda lleoliad yr holl sefydliadau eraill yma sy'n Aberystwyth. Felly mae'n le delfrydol i neu hanes Cymru.